Вхід Господній до Єрусалиму або Вербна неділя – одне з 12 найголовніших церковних свят. Для вірян цей день знаменує початок Страсного тижня і довгоочікуване наближення Великодня. Символічно, що саме в цей день в нашому регіоні змінився колір епіднебезпеки. Одещина перейшла до жовтої зони. З цієї радісної причини православні віруючі змогли долучитися до святкових богослужінь, які традиційно проходять у Вербну неділю у храмах Одеси. У Спасо-Преображенському кафедральному соборі службу провів митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел. Пусть серце кожного з нас буде чистим, совершенним, сокрушенним. Пусть совість буде наша чистою. І пусть радість о тому, що Господь воскреснет. І воскреснет для того, щоб воскресити нас, кожного, наші сили, щоб ми стали істочником радості, що Господь прийшов на землю для спасіння нашого, і кожен має бути достойним цього спасіння. І пусть Господь поможе всім нам обновитися духом, очистити себе від всякої скверної плоті, научиться совершать святыню во страсти Божьем, и чтобы мы достойно могли встретить Пасху Божию Спасителя и услышать от Господа слова «Радуйтесь, я с вами во все дни до скончания века». За традицією у студентському храмі святої мучениці Тетяни посвятив вербу та привітав прихожан зі святом почесний громадянин міста Одеси і Одеської області Сергій Ківалов. Він підкреслив, що православна віра завжди об'єднувала громадян. І сьогодні до храмів та монастирів прийшли тисячі одеситів. Чим складніше в житті, тим більше людей приходять в храми. Це, мабуть, звичайно, тому що люди, приходя в храм, молятся за свою семью, за здоровье всех, благополучие, мир, спокойствие в нашем городе, в нашей стране. И, наверное, это правильно. Згідно з Євангелія, саме в цей день Ісус прибув до Єрусалиму, де місцеві жителі зустрічали Його і вистилали шлях Спасителя пальмовими гілками. Вербна неділя символізує початок страждань Ісуса, в результаті яких людство отримало надію на вічне життя. Настоятель храму святої мучениці Тетяни зазначає, що сьогодні люди збираються, як і тоді, з надією на свого Спасителя. Вот эти веточки молодые, весенние, всегда были символом оживления, символом победы над небытием. И вот именно с такими смысловыми выражениями своих эмоций, своих чувств люди и встречали Христа. И вот сегодня мы видим, что точно так же люди приходят в храмы Божии с такой же надеждой. Богослужение прошло, конечно же, радостно, торжественно. Сергей Васильевич Кивалов также присутствовал традиционно на этой службе. Представители ректората присутствовали, студенты в академии и, конечно же, прихожане нашего храма. Пусть этот день, радостный день во все семьи нас, одесситов, принесет радость и укрепление наших сил в преддверии пасхальных праздников. Віряни молилися, як і завжди, про мир і добробут в Україні, а також злагоду і розуміння у суспільстві. Більшість прихожан вже близько 15 років відвідують саме храм святої мучениці Тетяни. Говорять, що тут панує особлива атмосфера. Це мій улюблений храм, ми ходимо сюди постійно. От і з внучкою, і з дочерю. Ну, можна сказати, регулярно тут. Просто замечательные, душевные батюшки, отец Евгений, отец Дмитрий. Дай Бог им здоровья. Я всегда отношусь с большим уважением к Сергею Кивалову. И благодарна ему за то, что мы имеем возможность, живя в этом районе, иметь такой красивейший, такой замечательный храм. Вообще благодарна ему за то, что он поддерживает Одессу, за то, что мы живем в таком красивом городе. В этом есть большая его заслуга. Живу уже с 15-го года. Такой великий праздник. В этот праздник всем нужно ходить в храм и освящать вербу. Всех поздравляю с праздником, всех одесситов. Это очень замечательный праздник. Он для Украины имеет особое значение, потому что он связан с нашими этническими традициями. В этот день такое светлое ощущение на душе, потому что остается неделя до светлого праздника Пасхи, и это уже время окончания Великого Поста и время ожидания Пасхи. Всем
праздничного настроения и света в душе. Я посещаю храмы тут по возможности как можно чаще. Когда мы говорим о вкладе Сергея Васильевича, то, наверное, каждый одессит прекрасно это понимает, что строение храмов, создание храмов не только православных, я имею в виду, как и духовная идейная основа развития молодежи, но и храмов науки, оно тоже, естественно, способствует формированию правильного мышления, православного мышления, ідеологічно вірного мислення у нашого молоді. Вперше вербну неділю відзначали і в нещодавно відкритому храмі апостола Іоанна Богослова при міжнародній академічній школі Одеса. Знаете, у нас очень много храмов, и те, которые достались нам по наследству, и те, которые мы построили. И сегодня и в храме Святой Мученицы Татьяны находятся не только студенты и преподаватели, но и прихожане, которые живут не только в Приморском районе, и в других районах они приходят сюда. И вот абсолютно новый храм, который был полгода назад освящен митрополитом киевским и всея Украины Ануфрием, и он сегодня действует и работает, и там люди находятся. Наверное, это очень важно, что мы строим храмы. Наверное, это очень важно, что мы разделяем те добрые, хорошие традиции, которые нам передаются из поколения в поколение. Хотелось бы также отметить, что среди толпы присутствовали дети. И, возможно, не столько осознанно, но вместе со всеми они прославляли Христа. И даже находились люди, которые просили почему-то, чтобы они замолчали. И вот Христос ответил им просто: «Если они замолчат, то камни возопеют». И, наверное, уместно, что в этой школе мы всегда прививаем и стараемся учить своих детей и добру, и вере, и тем религиозным принципам, которые необходимы для души человека. За невеликий час храм Іоанна Богослова вже став рідним для сотень прихожан – і дітей, і старшого покоління. Усі вони з радістю приходять, щоб отримати благословення та зарядитися духовною силою. Боженька Всевышний нам дає сили, щоб ми прийшли в храм, помолилися в такі великі праздники, прекрасні, красиві, світлі. Ми приходимо, світимо вербу, як говориться, на цілий рік, щоб в домі було щастя, удача. Благословение. И сейчас, конечно, все, кто верует, пропитаны все верой Господа нашего Иисуса Христа. И мы все вместе ждем этих дальнейших праздников. Попереду найбільш відповідальні дні для православних – Страсний тиждень, під час якого згадуються останні дні земного життя Господа. Вже наступної неділі віряни відзначатимуть найголовніше свято – світле Христове Воскресіння. Я искренне хочу поздравить всех одесситов, всех православных с верным воскресеньем. Хочу пожелать, чтобы в каждой семье, в каждом доме был мир, спокойствие, благополучие, и пусть нас всех хранит Господь.